Il ne savait où, mais il savait vers quoi. Depuis 2 jours et 2 nuits, il marchait, mangeant son viatique, se désaltérant dans les eaux pures des sources au pied des collines. Et il marchait, mu par une puissance surhumaine, tiré par une force mystérieuse vers cette destination où il savait qu'il rencontrerait son destin. Si le corps était lassé, si les membres étaient repus de fatigue, l'âme, elle, baignait dans la sérénité. Le cœur se gonflait d'espoir. Que sa mère lui était apparue en songe. Elle avait le front ceint d'une couronne d'épines de feuilles de baobab. Elle tenait dans sa main droite le soleil, dans sa main gauche la lune. Elle flottait sur une nuée d'étoiles et de constellations. C'était, il y avait de cela 3 jours. Lorsque la prochaine nuit ronflera 3 fois et se retournera 2 fois dans son lit, lui avait-elle dit, lève-toi, mange 3 noix de cola du petit l'école, prends une machette, un rejeton de bananier plantant, puis dirige-toi vers le devant. Tu marcheras sans te retourner. Le jour où ton pouls battra plusieurs fois dans ta paume droite et que ton pied gauche butera contre une touffe d'herbe pâle, arrête-toi. Entre le dos tourné dans la forêt vierge. Là est ton royaume et celui de plusieurs générations d'hommes. Alors nous marchons. Il marchait. Encore et encore, il marchait. Puis le jour tant attendu arriva. Se rappelant de ce que sa mère lui avait dit, il entra le dos tourné dans la forêt vierge. Mais à peine avait-il fait 30 pas qu'il entendit une voix fluette du jeune fille l'interpeller. Dors! Dors! Dors, mon mari! Tu es bien dit que je t'ai vu en songe. Que ma mère, oh, que la terre lui soit légère. On parlait alors de moi. Oui, tu te tenais à sa droite. Oui, je t'ai bien vu. Tu te tenais à sa droite et elle t'appelait le père de mes milliers d'enfants. Non, on m'appelle Dieu et je suis à toi. Le mariage des 2 orphelins se fit devant des témoins curieux et émerveillés de la faune et de la flore de cette terre vierge et inouïe. Le monde renaissait. La création recommençait son 6e jour. Ils assujettirent bêtes et choses. Il leur naquit de nombreux enfants qui mirent au monde de nombreux enfants qui, de génération en génération, formèrent le village de Wenna, qui signifie terre des hommes. Aïe, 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 aïe,
personne ne savait pas. Alors, les chimpanzés, et voilà comment ils dansaient. Mais ces deux orphelins, ils ont su imiter la mort. Ils le niaient à gorge déployée. Qui qu'on soit, on meurt toujours. Les chefs meurent, Les notables meurent, les jeunes meurent, les vieux meurent, les hommes meurent, les femmes meurent. Il y eut un temps dans le monde, un chef qui avait beaucoup de magie et beaucoup de sorcellerie. Il arriva un jour que la mort fit irruption chez le chef et lui dit le jour de ta mort est arrivé. Et le chef lui répondit, je suis un grand magicien et un grand sorcier. Mais d'où donc te vient cette magie et cette sorcellerie sans que je ne sache La mort est sortie. Le chef se coucha. Mais lorsque le jour se leva, de 6h à 7h, le chef ne se leva pas. 7h, 8h, Le chef ne se manifesta pas. 8h, 9h. Le chef ne s'était toujours pas réveillé. Lorsque 10h arrivait, on envoya un serviteur dans la maison du chef. Le serviteur entra et rendit hommage au chef. Le chef ne se réagit pas. Le serviteur sortit et dit que le chef était mort. On lui coupa la tête. On délégua des notables qui entraient dans la maison du chef et lui rendirent hommage. Le chef ne réagit pas. Les notables sortirent et annoncèrent la mort du chef. Ce fut la grande surprise. La consternation totale. On creusa la tombe pendant 3 jours. 3 nuits. On creusa. On creusa. On creusa. On y versa les serviteurs du chef. On y mit le chef. On y renversa les épouses du chef. Que venaient faire les serviteurs du chef? Mais il venait lui servir de matelas. Oui. Et les épouses du chef alors? Elle venait lui servir de couverture. Et ce chef est-il redevenu vivant après toutes ces pratiques? Jamais. Qui qu'on soit, on meurt toujours. Les chefs meurent. Les notables meurent. Les jeunes meurent. Les vieux meurent. Les hommes meurent. Les femmes meurent. Pleure pauvre homme solitaire. Mais qu'as-tu donc fait au ciel? Ah! Le verdict est trop fort. Une épouse, une femme, ah, belle femme. Qui donc peut la remplacer? Qui allumera ton feu? Qui réchauffera ton... Oh! Qui te fera du bon carreau? Non, le verdict est trop fort. Essuyez vos larmes. Essuyez vos
larmes. Oui, car pour humilier la mort, il faut rire à gorge déployée. Pour lui faire savoir qu'elle ne nous fait pas peur. Que sous ce masque effrayant, elle n'est moins rien d'autre que la vie. Si nous aimons la vie, nous devons aussi aimer la mort, car celle-ci ouvre la porte de celle-là, et celle-là de celle-ci, elle constitue la paume et le dos d'une seule et même main, les faces visibles et invisibles d'une seule et même réalité. Elles forment les deux champs d'une seule et même demeure. Franchir le seuil est une épreuve douloureuse, dans un sens comme dans l'autre, à l'entrée comme à la sortie. Ainsi, toute voie étroite qui mène à l'inaltérable félicité. Pleurez. Pleurez, mais essuyez vos larmes. La vie règne, et pour celui qui est parti, et pour vous tous qui demeurez. Si tu ne veux plus pleurer, il faut rire. Si tu ne veux plus pleurer, il faut rire. Si tu ne veux plus pleurer, si tu ne veux plus pleurer, si tu ne veux plus pleurer, il faut rire. Si tu ne veux plus pleurer, il faut rire. Si tu ne veux plus pleurer, il faut rire. Si tu ne veux plus pleurer, si tu ne veux plus pleurer, si tu ne veux plus pleurer, il faut rire. Si tu as la joie, frappe les mains. Il faut cogner. Si tu veux conquérir quelqu'un, si tu veux conquérir quelqu'un, si tu veux conquérir quelqu'un, il faut cogner. Famille, famille, je suis content. Oui, je suis très très content de vous voir tous rassembler ici. À l'occasion du mariage de notre vaillant fils Ponda et de sa dulcinée Bemba. Famille, mais vous savez que la dot chez les Winton coûte excessivement cher. Alors je compte sur vous pour m'aider à bien négocier. Je peux compter sur vous. Je peux compter sur vous? Oui. Ah, Kia, vous aussi. Ah, Kia. Comment vous répondez comme les gens de la ville? Ici au village, on dit ou alors Est-ce que je peux compter sur vous? Habitant de cette concession, ouvrez-nous donc vos portes et vous verrez, hein? Entendez-vous seulement nos voix dont les génies de la nuit sont jaloux, hein? Entendez-vous cette mélodie qui emplit la nuit? Entendez-vous les oiseaux de la nuit frétiller au rythme de notre musique? Ouvrez donc vos portes et vous verrez les meilleurs danseurs de Wendell. Que cherchez-vous donc? Chasse-t-on jamais des étrangers? Hein? Chasse-t-on jamais des étrangers? Dans leur ventre se cache la vérité et sous leur trait la dignité. Sommes-nous des étrangers? Sommes-nous des étrangers? Ah! Si une maison n'est pas tienne, tu n'y entres pas. Est-ce que je mens? L'oiseau voltigeur a perché dans ton berger. Le voyageur errant a fait escale dans ta maison. L'abeille bitumeuse s'est posée dans ton jardin. Voudrais-tu qu'elle rentre pour nous? Notre bélier est entré dans
sakana une estropiée. Qui a un amour? Qui désormais ira me chercher de l'eau à la rivière? Qui ira me ramasser du bois? Et qui me fera la vaisselle? Oh, vous êtes bien méchants. Vous êtes méchants. Vous êtes N'as-tu plus la mère de tous les enfants? Une mère a-t-elle le droit de chasser un seul de ses enfants, hein? Oh! Cet enfant que tu crois perdre, t'en fera plutôt gagner plusieurs, hein? Ça doit assurer comme mère prolifère que jamais nous t'abandonnerons, hein? Oh, béni soit ce jour, elle qui a fait de moi une femme multisexuée et m'a rendu la plus heureuse des mères. Rentrez dedans, rentrez il est tard. Demain à la première heure, mon berger viendra de lui-même comme vous remettre pour votre feuillet, la plus belle brebis de ma berge.
J'ai failli me tordre le dos. Occupe-toi de ça, s'il te plaît. Viens. Oh. Ouais. Mais, dis-moi, mon fils, mais comment s'est passée la chose? Hein? J'espère que tes oncles ont bien négocié. Oui. Avant notre arrivée, maman nous a réservé tant et tant de choses. Avant notre arrivée, maman nous a réservé tant et tant de choses. À notre arrivée, maman nous a servi la chose incroyable qu'elle nous avait réservée. Une femme, quelque chose de bon. Une femme, quelque chose de doux. Une femme, quelque chose de Une femme. Que peut-on donner qui va une femme? Oui, donner un mot. Oh, ok. Cela ne vaut pas une femme. Alors, donnez tout libre. Mon fils, cela ne vaut toujours pas une femme. Oui. Mais c'est qu'il n'y a rien au monde qui va une femme. Exactement. Il n'y a rien au monde qui va une femme. Maman, Toi. je m'étais juré de ne jamais aller à la case de papa. Mais avant que tu ne t'en rendes compte, Monda est un chasseur qui n'a pas son palais. Il chasse jusqu'à l'étoile. Il chasse jusqu'au Yoba. Il chasse jusqu'au Yoba. Il rentre sans une seule égratignure. Monda est monté au ciel. Le soleil ne l'a pas brûlé. Monda a fixé le soleil. Le soleil ne l'a pas brûlé. Monda a décroché le soleil et a laissé sa sœur la lune. La lune est le pendant du soleil. Le soleil ne peut rien sans sa lune. Margot est une ma femme. Ah oui, je ma fiancée, ma femme. C'est quelque chose à nul autre pareil. Elle pêche l'anguille visqueuse et puissante. Elle pêche le silure au moustache de chat. Elle pêche même à main nue. Je dis bien à main nue. Le crabe, le pain meurtrière. Bemba, mon épouse, a pêché la lune, sœur du soleil. Nous venons dans le doux étoile du jour. Nous venons dans la moiteur du soir. Remettre au soleil sa lune, nous ses étoiles, pour qu'ensemble, l'un et l'autre, l'un par l'autre, l'un dans l'autre, œuvrent pour la race humaine sur la terre implantée. Lui avait la force virile déployée dans le jour. Elle, avec la naturante féminité sur la nuit de mort. Madame, Oui.
C'est grave. Accouche le Congo ça. Ah, ma père. Père aujourd'hui, minois. Ah, la jeune mariée. Ah, morte. Morte avant la population. Enceinte ou morte? Morte. Morte? Comprenons la population. Pleura-t-il avant de mourir? Donc c'était malheureux. Hey! À peine après un jour, Père aux yeux blancs, hein? Naturellement ombré. Donc c'était malheureux. Donc c'était malheureux. Si c'était journaliste, venu d'un grand sac, il est vrai. Non, non, l'homme c'était malheureux. Aïe, il possède des vignobles par champ. Bien sûr. Et qui l'aidera donc à les récolter? Qui l'aidera à récolter tout ce champ d'ignorance? Hein? Le champ d'ignorance? Une autre.
Lève-toi, fille d'une beauté
elle ne nous reviendra plus. Plus jamais. Ayant oublié le mot de passe. Non, non. Betty, t'es trop fort. Jamais Wendock. Jamais Wendock. La descendante de la panthère, du lion, du chimpanzé, Emma. Partie. Partie sans vous dire au revoir. Non. Bertie, t'es trop fort. N'avoir pas accepté l'amertume du bonheur. Elle a accroché la pierre. Non, non, non. Betty, t'es trop fort. Betty, t'es trop fort. Une femme. Une épouse. Emma. Oh, qui donc veut la remplacer? Qui allumera ton feu? Betty, t'es trop fort. Qui réchauffera ton lit? Betty, t'es trop fort. Qui te fera du bon Betty, d'abord? t'es trop fort. Non. Betty, t'es trop fort. Essuyez vos larmes. Essuyez vos larmes. Pour humilier la mort, il faut rire à gorge déployée. Betty, t'es trop fort. Rire pour lui faire savoir qu'elle ne nous fait pas peur. Betty, t'es trop Que fort. son jeu est découvert. Betty, t'es trop fort. Que sous ce masque effrayant, il n'est moins rien d'autre que la vie. Betty, t'es trop fort. Si nous aimons la vie, nous devons aussi aimer la mort. Non. Car celle-ci ouvre la porte de celle-là et celle-là de celle-ci. Elle constitue la paume et le dos d'une seule et même main. Les faces visibles et invisibles d'une seule et même réalité. Elle forme les deux chambres d'une seule et même demeure. Franchir le seuil est une épreuve douloureuse. Oui, Dans un sens comme dans l'autre. certes. À l'entrée tout comme à la sortie. Ainsi, toute voie qui mène à l'inaltérable félicité. Alors laissez-moi pleurer. Pleurez, mais essuyez vos larmes. Oui, car pour humilier la mort, il faut rire. Il faut rire à gorge déployée. Rire pour lui faire savoir qu'elle ne nous fait pas peur. Que sous ce masque effrayant, il n'est moins rien d'autre que la vie. Si nous aimons la vie, nous devons aussi aimer la mort. Car celle-ci ouvre la porte de celle-là et celle-là de celle-ci. Elle constitue la forme et le dos d'une seule et même main. Les faces visibles et invisibles d'une seule et même réalité. Elles forment les deux chambres d'une seule et même demeure. Et la mort. Pour rire. Oui, il faut rire. Humilier la mort. Il faut rire. Il faut rire. Pour humilier la mort, il faut rire. Il faut rire. Oui, Pour humilier la mort. il faut rire. Il faut rire. Pour humilier la mort. Il faut rire. Il faut rire. Il faut rire.